sinalindirimu iririmu saka zapitazo ine osanama sinalindirimu iririmu koma unanditenga kundisamalira lelo ndine chidiro unanditenga kundisamalira lelo ndine chidiro talemela limodzi tiendere limodzi tinjoyele limodzi talemela limodzi tiendere limodzi tinjoyele limodzi ukanditenga bwino usajanani ukanditenga bwino usajanani ukanditenga bwino usajanani ukanditenga bwino uyende limodzi uleme limodzi ujele limodzi ulikose limodzi uyende limodzi uleme limodzi ujele limodzi ulikose limodzi. Kanyimbo kabwino kwambiri kameneko tikulandireni kulikonse kumene muli pano pakanema wa GPS program ya Visual Radio langa dzina Daniel Philip Chavula Mr. Billionaire. Sindili ndekha monga mmene mukuoneramo ndilinso ndi nzanga dzina lijazitchuleka. Ine dzina langa ndi Ellen Tembo. Osati Elena? Yosati Elena. Koma Ellen. Anthu masokoneza kwambiri dzinanga Elena ndendati lero ndikuze dzinanga ndi Ellen Tembo. Chabwino. Ayi takulandirani kachikena kulikonse kumene muli ndipo muli ndife panopa monga mwa nthawi zonse program imene itimakhala ndi nkhani zosiyanasiyana zimene zachitika kuseliku ya milaga majombo makomboni ndipo achinyamata ponyadira mangoti mu ghetto ndi nkhani zimenezo zikumene zachitikako timazibweretsa pano kuti tizikambirane. Tizikambirane kuti mukuona bwanji inuyo nanga mukuti bwanji pa nkhani imeneyi. Mwa nthawi zonse timabwera ndi mutu ndichoncho timakhala ndi mutu ndiye timalondola mutu uja komano pa nthawi ino sikuti tiulula kaye tingomverako timvereko kaye kanyimbo kamodzi then tibwerenso kuti tsopano nyimbo yo sikuti itha mtunda tiudziwa zoti muli ndi njala apa mafoni ndi amene mukumvawo ayamba kale kusokosa tanenani inu kodi lero likuli nkhani yanji anthu ali ndi njala. Ayi mtima pasi topic ya lero ndi yabwino kwambiri yokuti wina aliyense aziyankha mtima uli pasi pamafika tupogamu nthawi ina anthu kuyiyankhatu mtima uli pamwamba. Koma leloli ayika mtima kali pasi mudzipereka mfundo zanu ndemanga ndipo muvuta muyaka moto wachi muyaka moto. Chabwino tingomverako pang'ono chabe vesi modzi ndi chorus then tilowenso chigawo chimenecho tikuzani mutu kenako muzimba. Nambala yake ndi imene ili pansi pakanema wanuyo imeneyo yimbani nditu ndemanga yanu timve dziko limve kuti ino mukuti bwanji. Tete timvereni kanyimbo kameneka. Sijalina chipetsa edipola kulanga dingelo mauanda temya malangizo pambali maonekere kalanga atiwa patima ndiwe
ndabwera ndakuona ndiwe wansanje uli ndi moyo wodzikonda sandimesananga ndi maziko achiko sandisiye hane ndakuona ndiwe wansanje uli ndi moyo wodzikonda sandimesananga ndi maziko achiko sandisiye samanene kuti sindikakukonda iweyo samanene kuti sindikakukonda iweyo samanene sadzanenenso unanditaitsanso tawi malingaliro wanga paiwe anata sindikadziwa mtima wako tokoza mulengi kuti lero ndinadziwa nyimbo imene Black Missionary akuti wansanje. Wakamva bwanje leno? Ndakamva bwino. Ndakamva kanyimbo hane iwo ndiwo wansanje. Ihana linsanje. Hane yorunde uri amakhaura akudabwa china chake. Ye ai hane kumewe ndi wansanje. Ariro amapereka malangizo. Apa samatiri apa izi kumayankhula zabwino. Koma kodi china chitika ndi chani? Opereka malangizoyo wagwidwa ndanzake amuntu. Kodi iwe sumatsitenga ngati ngelo ti malangizo nanga apa sataniso. Satana ngomchera. Ai iliso ndi limodzi magulu akuluakulu amene amadziwa kupeka ndi kuimba kupeka kulemba nyimbo zabwino kwambiri. Black Missionary akuti wansanje. Chabwino tikutero mwina nkuteka kuti enanu mwangu chuna kumene TV anu langa dzina ndi Daniel Philip Chavula komanso nzanga langa Eleno Tembo. Osayiwala kumakina kumeneko ndipo kumakina kuli chikwanekwane Romeo Kasika kumeneko Noel Banda osayiwala Jim Michael kwa kungana mbali naiso aprisis kumeneko kukalonga watu ali kutiso ali kumenekoso ajiro joto lero uli kulifumbi lero kuli moto lero sirufunika tikale ojeba tichuluke ndi timu uri kumeneko timu yakungana ai kuteka kunena kuti enaso muli ndi njala kuti kodi mutu chanena nthawi zanje nthawi yake ndino iyi tofuna tinene mutu program ya Visial Radio timakamba nkhani zimene zachitika wina ali ndi nkhawa kuseliwa mosa kutayirani nthawi tingoluliratu sicho ndikoni wina ali ndi nkhawa adasiyana ndi wachikondi wachikondiyo adasiyana naye mosa khala bwino wapita nde wachikondi uja kumene wakaenda kuja wasinthako ndithu achikondena ndiyena ndekenako akubwereranso akudzapemphanso kuti chikondi chitaniso chiyambireso paja chinalekezera paja chipitirire mukuimva ngani ndaiva amayi oro ali ndi nkhawa kuti adalinyiwo akuti tibwererane nde nkhawa ndiyorani chifukwa chonena kuti atakambira anthu angapo ndithu anthu aja kukamba zinthu zosiyana ena kunena kuti munthu oteroyo amakhala kuti ndoyipa ndithu ndewolo abwere adzambaso ngaya maupanga chitika maupanga nkhaza zizambikaso zimene zakapitisa ena akunena kuti iyayi wachilapa mvomereni adona nde agwire ziti kodi nzoona ndi bwino kuti tibwererane ndi wachikondi wakale amene anatisiya mwachipongwe nkuteka kuti inu ndino abambo mkazi anakusiyani mwachipongwe koma atayendayenda akuona kuti munthu ofunikira ndiyemwe uja tibwererenso inuyo mulino mungatani amayi waru ali njengunje timati njengunje kodi apa pachenicheni chiti ndivomere ndisavomere angokhala pakatikati uyiva nkani ndaimva ena mulangiza kuti mwawe sichingasintha ichi sichingatani buluzi ndi buluzi ndena kuti mwawe koyendako waona zinthu wachimina wazindikira kuti wachikondi ndiweyo akubwerera kodi
pamene parigwire ziti Elena taizukuta nkhani uyambe ndiwe tsopano nkhani itu yovutirapo ndithu vuto kuti nkhani zachikondi zinzovuta nthawi zina kumatani kuzilowerera koma zikuzotheka ti bambo ujadi anali ndovuta ulo anali ovuta mwina wasintha mwina silingathe kunena kuti kapena wasintha kapena sanasinthe koma ndekuti kumene kuja nkawa mpendapo asiya amayiwo ankaona ngati amayiwo nde osafunikira koma atazungulira aona kuti inetu ndinataya golide nde nditani ndibwerereso koma vuto pena nkuopa kuti kodi kumene akayendayendako sana kumaneko ndi olusa bwaona so apopo decision ndimakhala yotani yovuta apopo decision eke ndiyovuta koma nozitengera ini achewo amayiwo kuti akumva bwanji chifukwa sungampangire maganizo khoza kumuuza kuti ayi abambo ndi chilombo pamene iwo kantima kawo kakufuna kuti kumeneko komane ora linjengunja kufuna kuthandizira ndiye tiyelekeze Elena tiyelekeze nkhani yachitikira iweyo tisanene zaena komano yachitikira iweyo wachikondi wako kadapanga yani sirudziwa wapita kakumana kanda ngati kaiwe sona endako sizikudziwika ndeye uja akupempha kuti tibwererane iweyo mtima wako komano zitengera kuti ineyo ineyo nureti zitengera kuti ndinkankonda bwanji kumata kutaka kuti munthu anakusiya kalekale koma mtima wako mangokhalabe kuti komweko abamba amene aja ndipo ndinkakonda abamba amene amene anakusiya muja wabwerereso koma ineyo mtima wanga umatani ukwafunabe koma beinde ngakhale mtima wanga ukuwafuna ndiye nandikhalebe osamala ndiye nena wani ndionesese bwinobwino ngati kuli kotheka kupemphera kuti ambuye apapa nthandizeni koma nopena umakhabe ni mantha kuti abeta atandikhumudwisa ndise koma pena umafunika ukhululuke komano zimatengera kuti pempheroso pena ndilofunika kuti mulungu akutsogolere pena amakhala mwina ni mulungu pena mwina si mulungu komano mpake umafuna kuti upemphere kuti uziwe kwenikweni kuti ndi chani koma vuto lakuti chikondi mtima chikondi nchovuta umatha kuti anachoka kalekale komabe umakhala ukwafuna ndi ndabwera umangoti pemphera ngalijala yankhe abwera adali zona ndinaona kwa anthu ndithu amapita mmapempheromo ayi namunanga anakakwatira komwe kunchinji ndofuna abwerere kuli anthu ena ngati amene wawa kaya kuti kaadachoka koma adawarukwana kaadatani komabe ine ndifuna chani abwerera munanga ndezimakhala zoseketsa onena kuti mwamuna ujaso amatokha kuti wakwatira kangapo koma pezeka zoti mkazi wake oyamba akuti abwerere wachiwiri iso akuti abwerere abwerere kususuka kumeneka baba kususuka sikwabwino milandu imeneyi tinaimverako pena pake ndithu ine ndimafunitsitsa amuna angatatani kuti atabwerera of course ndine mkazi wang'ono kodi nkhaniyo ndiyotere anali ndina kale awo komana apapa akakwatiraso bwino akakwatira bwino koma ndikafuna lero oyamba uja kwafuna wachiwiri ujaso akafunaso chabwino pakuoneka kuti ena apa akuyimba Hello GBS TV live lanu dzina ndi kumene mukuyimbira lanu dzina ndi kumene mukuyimbira ine ndine Azuze chilombo cha mmudzi munthu wazisudzo pa Malawi osale masewera bale wanga sedwalo golo nkhani simwayiva Azuze amene nkhani iru ndiyabwino mwakulisa bwino chabwino ifika wani izinto zose zokakamiza ifika uyoyo nkuteonera kuti uyo wakaenda wazithuta ndakubwera kwanzake ngati kuti uje sizokakamiza ngati sakufuna makumbukira kamene amachitira chikwati watu asiyanitsa alisadali kwawo site asiyanitsa ndeti ngati kuti akhutitsidwa mitima wawo nena kuti akoma uyu ndeti makhalira muja ndiye niyayi abasi atholero koma ngati kuti padali zina zake zophinja amene tchula loyera kuti ubwerere ungalowere kuti ubwerereso
utokaka ndi ndodoso komatu pali ena amabwerera ndithu kuti amapambadza amawamenya ngati ng'ombe koma ayi ndithu amwene zinthu zovuta kwambiri zovuta lunde ayaya apo ngati kuti anthu asiyanitsa limene amakhalira koma nongatiso akuona unena kuti pechepece manjovu sapitamo kawiri ayi tiyamikira azuze kwambiri mapatse moni akasowa chabwino moni umenewo wafika kwambiri zikomo yayi tiyamikire ndemanga imeneyo ya azuze akuti chilombo cha mudzi anyamata akuluakulu ojambula mafilimu pa Malawi amene maakita ngona dzina lungomva mawu basi mkulu chatu watikumbukira kuti timanyadira kwambiri chifukwa chonena kuti simunangokhala makita komanso mumayikonda channel ya GPS moti mulungu adzikudalitsani. Amen. Nditudelena akufotokoza riwo kutheka kuti kumene anakayendako asiyanitsa aona ti golide ndibwerere ndeno kwa amayiwa nkutheka amayi adzimvera nkhani yonena kuti atisizokakamiza inu mukutipo bwanji akaona kuti azitero zili ndi Hello GBS TV live lanu dzina ndi kumene mukuyimbira yaduka network imene so azuze ndimene ayambira tsegulira kunena kuti iyayi sizokakamiza khani yagona pamenepo kuti zinthu sizokakamiza ngati mukuafunabe alandireni koma ngati simukuafuna ayi ndithu asiyena aduse amene inu mukutero inu tsapano ndamene shosha kuyikakira kwakuya iya azuzirane nati sizokakamiza akukuvanira azuze tione wina kuti dzina langa ndine Tadala akuti Tadala Mwale ndimakhala kwa Senti ati kumbali yanga tsopano sindingalole chifukwa choti mphini yobwereza kuwawa nyimbo eonjuji hane amene hane ndithudi aitiyamikire Atadala kumeneko Atadala Mwale kumene kuja kwa Senti kufupi tu kwa kumeneko ndekungojoako ukaona amwale ukagwira pachaza kuti dutu tathokoza mbona iwo akunena kuti mphini yobwereza kuwawa komaro Atadala Mwale ino mwangofuna kuti izifanane ndemanga yanu mwambie kuti marero ali mphini yobwereza kuwala ayi osati kuwawa ayi koma kuwala imawala anatema pomwepo nkudzatema soka chikena koma takunyadirani ndemanga yanu akuti iwo sangalole iwo kwa iwo ndi nono osachito kokomeza kuipatsa moto Elena Mwarani kuti akuti iwo ndi nono tionenso wina apa amenenso ndemanga yawa kuti zina langa ndine Precious Mine ndamvera ngati mwalakwirana ndi bwino kumasukirana chabwino sana alowe deeper angotero ndi bwino kumasukirana okay Precious nkhani ili pano yonena kuti anthu amene analekana alekana ndoti zokamizana zinalipo zinalephera ndi aliyense wapita kwawo tsopano aliyense wayenda njira yake ndepamveka pakati pawo nde kumene kuja zavuta mmodzi mwa anthuwa akufunsa kuti bwanji tibwererane pakuti madzi sayiwala kwawa akuterotu nde nkhani yake yoti kodi inu muziona bwanji mungathe kubwerera mutha kulola kapena hayi simungalole nde nkhani yake ndi imene zinachitikako kudowa milandu imene idatipezanso anatipeza Mtala
amafotokoza ndithu mkulu amene avekere kuti ineyo ndinali ndi mkazi wanga mkazi wangayo tidabereka mwana mmodzi ndeke nako mkatikati mwa banja kusamvetsesana koma wolakwa nali ananena chilungamo nzibambo ndinapita kukakwatira kukakhaza kazitatu mkazi uja wangokhala yekha kunyumba kwawo kwa makolo ake koma chifukwa chokuti ndidachedwa adadabwa zaka zitatu munthu nemwina nthokalamba akulu aja sabwereranso anakwatiranso ndekuti kumene anakwatira kuja mkazi anapasidwa mwana wina akulu awa ukokonso adaperekanso mwana ndiyeno zitatero kuja kuli nathaso uyuso linatha nkubwerera alese pakwawo ndekuti amveka mbiri kuti uchenu chobwerera kwawo anambochechera tsopano kumapempha moti ineyo basi tiyeni tilere anawa ndekuti alese wabwera ndiwakunjira mmodzimmodzi kuphatikiza mmodzi uja ngati aratu pamenepo so chosangalatsa nchonena kuti anthuwa adavomerana kunena kuti akhalenso monga kalekale lija eyetu ndenkhawa ya mayi ujawa tisachule mayi uja kodi awavomere wamunawo awavomere kubwererana nawo kapena ayi inu mukuti bwanji namba lake ndimene li pansi pakanema wanu mukhoza kuyimba kapena kutumiza SMS kuti timvekonso ndemanga yanu kuti inuyo muti bwanji mwaivatu nkhani ikuyenda bwino atada akuti ineyo sindingalole koma tikaona kuti azuze mmene ayankhira ndi atadala pali kusiyana azuza kuti nkhani iyi njawekha koma iwo angoneneratu kuti uwekhawo waine tsopano ineyo sindingalole ifa mphini yobwereza kuwawa kangogamuliratu kuti ineyo pamene ayi sizingatheke basi so zimangotengera kuti kodi anthunu mwakhala bwanji ngati mmene ayankhulira mwenjani kuti zikutengera kuti ainake chikondi chake chinali chotani kukambirana chifukwa chonena kuti ndikafufuza bwinobwino mapezeka zoti ena amatha kuwauzaza kuti koma chimenecho chikakhala chifukwa chothetsera banja komano zifukwa zambiri mmene banja limati zimatokhala zing'ono wandiyankha mwano zoona ukandisira madzozizira kubafa zing'ono amene uja ndi ndani abambo auje zoona inu kumene kujako kumashekana ndi azimayi zandinyasa kwambiri zikuchitika zimene fa kuli kagulu kena kama masuka kwambiri ndi azimayi aine ake kapena kuti azibambo aine ake chabwino timvenso apa. Hello GBS TV live lanu dzina ndi kumene mukuimbira GBS TV live yankhulani tikumvani chabwino lanu dzina ndi ndani Frank ndani Frank tiyanjani ndemangano ndiyo tani sizabwino kubwererana yes ayi tiyamikire ziko mwefa cha ndemanga yanu a Frank koma mukuimbira kuti kumachinjiri kwa khama inu mwakudziwa ndakudziwa chabwino tiyamikira Frank tiyanjane pacha ndemanga yanu ya mphamvu ziko mwambiri. Hello GBS TV live lanu dzina ndi kumene muyimbira. Hello muli live pa GBS lanu dzina ndi kumene mukuyimbira. Linda takhalani patali ndi kanema wanuyo. Mukhale patali ndi kanema wanuyo.
Chabwino muyimbeso mukasuntha ifazima sokosa eti mukakhala pafupi ndi TV. Mwasuntha? Okay. Ndemangano ndiyo tana alinda. ndamanganga ndiyakuti ibwino kuti mnamona mubwererane ngati iyeyo anakusiya mwachipongwe. Chabwino. Iye ngati wakusiya wakuona uyipa nde uyenera kuti iwe uphunzire pachimene unakupangiracho. Chabwino. Mukuyimbira kuti alinda. Kuno kwamanga Mwanamanga. Boma lanji. Ulongwe kuchugiriza. Chabwino tiyamikire kwambiri ifa cha ndemanga yanu alinda. Zikomo. Akutero alinda. Osabwererana. Akuti osabwererana nditu tiyamikira alinda ifa cha ndemanga yanu. Imene yonso yaphunzitsa anthu ena chilichonse chimene munthu akulankhula wina wake amapezeka kuti waphunzirapo. Tiyamikire kwambiri. Tionenso message imene yabwera pakati pathu. Akuti hello GBS kuno ine kuno ku Elosite Lilongwe amene alisihale inenso sindingalole chifukwa fupa lokakamiza limaswampika. You can play song agulugufe. I think agulugufe titled ndili single. Okay. Tiyamikire kwambiri alisihale chifukwa cha ndemanga yanu ku Elosite kumeneko. Ndemanga yanu mwachitonenetsa kuti ine ndekha sindingalole monga mmenenso nayankhulira Frank Tianjani kunena kuti kunjaku kudaopsa komanso alinda kuti ine sindingalole zobwerera nazo. Ngani tikutero nanga inuyo muti bwanji amene mukutionera pakali pano. Anthu ambiri kuti ayisangabwerere. Anthu ambiri kuti iyayi ine ndekha zimene zokha sindingalole kuti nanga inu simungabwerereso. Omwe kwaputsa kuti nanga iwo. Ayi atwenda sopano azatwenda. Chabwino. Hello GBS TV live lanu dzina ndi kumene mukuyimbira. Hello. Lanu dzina ndi kumene mukuyimbira. Kwa chisapo mainda Mai Jeremiah ndemanga yanu ndiyo tiyani. Ndionera zakuti anthu atakubwererana molingana ndi ubale wawo mmene unalili komanso akayezetse. Tiyamikire kwambiri Mai Jeremiah. Akanga ayezetsa kenako ndithu apange mmene ubale wawo mmene unalili atakubwererana ndithu koma ngati ubale wasinali bwino ndiye kuti palibenso ubale wabwino ndithu. Tiyamikire fa cha ndemanga imeneyi. Zikomo Mai Jeremiah komwe kwa chisapo uko. Mai Jeremiah angonenetsa kuti iyayi apapo zikutengeranso ubale kuti uli bwanji unali wotani. So iyayi tiyamikire kwambiri chifukwa cha ndemanga yanu. Anenaso mfundo inaka bwino kuti bola kukayezetsa. Ati kukayezetsa kaye kuona kuti mmene mukubwera. Nkhani imene ti mavuta. Mwabwera popeza panali chibreak chachikulu. Tiyeni tikayezetse. Tione kuti kodi ulikilini ineso papaso ineso ndione kuti ndilikilini mwina nkuteko thoma ndikayikira kapena ino makayikire we pakutapa mtunda nkumadzati wandipatsira winaso wandipatsira ndewuso nkuyamba yeti iwe wakazitenga kwina nkumati mnyumbamo andipatsira. Ati zina langa ndine Precious Chibula ndimafuna kuti ndiyike ndemanga asabwererane mphini yobwereza imawawa mundiyikire Dream Pesul. Iyayi tiyamikire nyimbo zimene mukusankha mawa lachinayi kumabwera chimwemwe pahuwa ndi program imene ya entertainment imene ndimene amayika nyimbo ndekuti nyimbo zimenezi azazikanso nthawi ngati yomwe ino programunso ngati yomwe ino imangosiyana kuti ife timabwera ndi nkhani iye amabwera za nsangolotso zimenezi ngati nyimbo ndi zina zotero komanso tikafuna nyimbo zoonera chifukwa ife timayika pa Visial radio timapanga zakuwayilesi
zili ngati wailesi koma ino mukutiona ndeti makhala ndi nyimbo zomvera mukafuna mavidiyo ndoti ma 5 koloko Henry Kasowa akabweranso ndi nyimbo ya music rain kapena lero mwe nonso ma free is it free half free gitala ya Mastin paliso nyimbo zosiyana ndio tikafikaso 5 koloko rubrics nthawi zina amabwera ndi nyimbo zake nthawi zina samataoneka imangokhala nyimbo zokazoka komano amakhala kuti wasanja ndiyeyo nyimbo zoonera kuyambira 5 mpaka na 6 o'clock tikunyadileni nonse amene mukusankha nyimbo ndipo nthawi imene itchereni ndipo musaiphonye anthu ambiri idu akukhala mbali ya sindingaloli komano achulukira ndoti sangabwerere kuti simungabwerere chifukwa chani chifukwa chani ena kuti iya kunjako kudaopsa ena kuti mphini yobwereza wawa apaso pabweranso kodi ndiwerenge iyi kapena ndisawerenge ibwerenga chabwino akuti ine ndi Debra kuti maki ine sindingalole kozi sindikudziwa mmene anayendera nyimbo dream pace wemweyo je dreamweyo nde wayenda malonda kuti nyimbo imene idu anthu ambiri mwayikonda kwa basi kuti tikufuna nyimbo iyi tiyamikire anyamata ameneyo amayimba bwino chabwino tatiyeni tingopumulira ndipo pensa kuti anthu ambiri mwalankhula za nyimbo imeneyo tingogwetsera kanyimbo kameneko tipumulire kwa kanthawi kochepa chabe. Paka wena inandilipano iwe kumakasaka wena nitasaini la pensulo malaji certificate nitasaina ndi pensulo kuchitila mwina ukatasinta pensulo malaji certificate nitalembapo ndi pensulo masignature titafufu mwina yonsaini fake loving maboza maningi kwa chuluka ama pretending siniza puna moyamba tafunika la bala ukatayamba kutamika yani rede la bala ukatayamba mambala pensulo jitila mwina ukatasinta pensulo signature titafufuta ukazayamba zibelubelu ufuna kundipata bize ukazayamba zideludelu ukazayenda la bala ukazayamba kumatamika kumafuna ndikutamande iwe kumatitama bazayenda la sikuti sindimakukonda kumaziko lino lidapenga kale andwa machenja ndidasunga la bala pensulo certificate ndizale mapondi pensulo kusitila mwina tafunika la bala ukatayamba kutamika yani rede la bala ukatayamba mambala pensulo kusitila mwina ukatasinta pensulo akodimo mayimba zomagamira zinthu toza kuti simuzidziwa kasi ndikumvera nyimbo mfano ndayimba achiloda bwana anthu uyu wayamba liti kuyimba wayamba liti amene ayi kanyimbo kabwino kwambiri kameneko kamene achinyamata anasankha kozi tangoponya fajo kuti timakhandika break ndeta ti break imene tiponyebe nyimbo imene poti ambiri ayiyankhulira kuti tikufuna nyimbo imene ya jam kuti pensulo tikupitirirabe pano pakanema wa GPS program ya Visial radio nkhani yake njonena kuti timatenga nkhani zimene zachitika kuseliku zimene anthu ena akali nazo nkhawa nkuzibweretsa pano kuti anthu ambiri
anthu ochuluka tizikambirane tizukute tione kuti kodi munthu tinganthandize bwanji chifukwa mukalankhula kulankhula munthu uja amatha kumvetsetsa kusiyana kunena kuti mutu umodzi uja sukwanitsa kusenza chani kodi sukwanitsa komano ukakhala anthu angapo kuti ayankhula yekha amasankha kuti kodi yawina mbali iti ikuyankhula zambiri nditi kenako ndikukhulupirira kuti amayi amenewa akuonera akumvetsera chilichonse chimene chikurani chikuchitika eyetu tabweranso lero tiziyambitse tsopano kuti dzina langa ndine Falia Million Manda. Ine ndemanga yanga ndiyakuti akapita amakhala ngati akuzula nkhwangwa pansana. ndemanga imeneyo akuti uyo wankangati uli wayotsa basi mwina adali chipinjo kale ndi kale so sungalolese kuti wachita bwino ndi akubwera uziti namasuka kale chabwino pakubwera soko. Hello GBS TV live lanu dzina ndi kumene mukuyimbira. Hello lanu dzina ndi kumene mukuyimbira muli live pa GBS. Mwari ndani dzina? Jumali kwa Vumbwe kutyolo. Ndemanga yanu ndi oti chani? Ndikubwererana basi simakhala kuti mwapasana kale matenda ndi mtabwererane basi sovuto payo. Ya itiyamikire fa cha ndemanga yanu. Zikomo kwambiri. Akuti ayi ngati ena numwati mulikale akuti adatero nyamara wandakatula kuti poti adalikale mboma ndesi zidavute wose kungorenga momweyo. iya itiyamikire chifukwa cha ndemanga imene akuti ngati anthu zidachitika kale basi kuntengana. Zimakhala bwino ena mati anditengane ndi nzanga choncho ndi zabwinobwino ndithu malingana ndi mmene inuyo mumakonderana. Akutero mmene inuyo mumarani makonderana munthawi yanuyo. Akuti let's love lead for matured person. Zimatheka kubwererana makamaka 90s I don't know ma 90 lovers. Okay, 90s lovers yeah. Koma ma born free lovers amakhala kuti very emotional and being influenced what I can say ndikubwererana basi with correct procedures. Homan Tondolo. Yeah, Homan Tondolo from Lilongwe Ntsiliza. Tiyamikire chifukwa cha ndemanga yanu. Ya ndemanga yanu yamveka bwino kwambiri. Zikutengeranso kuti awali ndi khutu ndi ndani kuti amvetsetse chimene akutanthauza Homan. Akutero Homan Tondolo. Homan Tondolo zikomo cha ndemanga yanu. Tiyamikire nkhani ndimene lena mukuva ma 90 lovers na ma born free lovers ndatosiyana kwambiri amakhala very emotional aba no bandi very emotional ati koyambira kusona kuti let love lead. Ati nkhani yake ndi chikondi tichisiye chikondi chirani chitisogoze basi chikondi chikhale patsogolo pachina chilichonse chikondi chokha chikhale pachani kodi patsogolo. So ngati ena nunso munachokera dala kumati kuti akandikhulukira nkapitaso muchenjereso pamenepo kuti aya love ikapanga lidi iya osamayesa zida chabwino tipitilirebe kuwerenga uyunso ndi wina amene mazipanga capture ndemanga zawo kuti tizizisunga. Zina langa ndine Precious amene si yemwe uja okangati yemweyo
Okay. Akanakha manambala omwe. Precious ndine ndamvera ngati mwalakwirana. Dzina ngati ndine Precious ati ngati mwalakwirana ndi bwino kumasukirana. Ambuye akudaliseni. Chabwino titilo apapa tateni tingomvera nsoka nyimbo kenaka kuti chingongole. Tipikeni wa Eda say Ginger boy Chris Easy on the beat. La kwana sikuliza sitilola kuti tiuverefu la kwana sikuliza sitilola kuti tiuverefu eti utapila chingongole kuti na feso tilezele eti utapila chingongole kuti na feso tiufile eti utapila chingongole kuti na feso tilezele eti utapila chingongole kuti na feso tiufile sitilola kuti tiuvele fungolelo sitilola kuti tiuvele fungolelo lelo kandikala bayala zama wasindi kusamala sikavuta ndisitika malaya muno lelo kandikala bayala zama wasindi kusamala sikavuta ndisitika malaya muno madasi mpaka na kugomoka kakumbuka komwe ife tachoka chaka chasa uso chitaoloka azatu ena anakokoloka kuno madasi mpaka na kugomoka kakumbuka komwe ife tachoka chaka chasa uso chitaoloka azatu ena anakokoloka kuno la kwana sikuliza sitilola kuti uverefu la kwana sikuliza sitilola kuti tiuverefu timasangalala kwambiri ndi achinyamata. Achinyamata kuimba nyimbo zosiyana-siyana akutero asaumvere fungo nyamata wina kunena kuti pesulo inetu ndidzalembera pesulo nditusayinira pesulo chifukwa zikazavuta nzango dilitapo isaini kuti ine sindasainepo amene sindomudziwa ine Achinyengo chipende chisoza ndo khuluku amene ndi khuluku. Zimachitikadi ma SMS alipo ochuluka ambuye atithandize kuti tiwerenge. Atine Bizai Luciano kuno kulilongwe kwa Mchitanjiru ine zili ngati kuti wadya chakudya ndiye wachisanza kodi ungadyenso zomwe wasanza akutero kuti amene wa Bizai Luciano Luciano iya ndemanga yanu yabwino kwambiri. Ailena funso kuti ndimenelo akutero nde oyankha ndinu kodi ungadyenso zinthu zokuti bobo sangadye amene anenera wawa kuti iwo chinthu choti wasanza munthu sungachani sungadye nkutanthauza kuti iwo sangabwereranenso nkhani yake nditi ndipede kuti iwo basi wapita chabwino pali wina asaba kuti koma kunena zoona ndi mmene lavutira dzikoli sibwino kubwererana chifukwa ana akumbaliwo ndiwo amabweretsa mphokoso koma mwauzimu akuyenera kubwererana. Akuyenera kubwerera ine anodi Mbilizi from Elo akutero amene kuzapita village akulilongwe kuzapita village kumeneko inde anodi ndemanga yanu yamveka tiyamikire kwambiri facha ndemanga yanu imeneyi akunena kuti ana ndi amene wabwera nawo ukoko amabwera ndipo nde chikondi chake chimakhala chosiyana ndi kale zoonadi ndemanganso yabwino kwambiri imeneyo ikutikankhiraso madera ena ikutikанkhira kwakuya komano Elena malingana ndi mmene akunenera anodiwa
anena chinthu china chachilendo akuti ana obwera ndi amene amapezeka kuti akusokoneza zinthu. Kodi ndizoona zimene? Zikho zokhala zoona, zikho zokhala zosaona. Zitokaza maso zokhala bwino nawo mwina ndabwino koma kakati anawo odi abwera ndi khadi loyipa ndakhozadi kusokoneza, koma kakati mwina nawo ndabwino nzabwino komabe munthu nkhani iyi ndionena kuti iwe ngati suli comfortable chibwino usabwerere ungokhala ngati ukuona pali zokayikitsa kuti ayi ngati kuli ana mwina maphokoso chibwino ngota ananena kalepo yaba sizokakamiza chabwino fazi zimachitikadi kuti ana aja mwina ndi abwinobwino koma sana kuzolowere ndena amakhala kuti azinkhala kuchipinda kuti amayi anyowani akapena bambo anyowani ine sinatani sinazolowere ndamatokhala kumbali iwo nkumati ndi mwana maona endiso communication imakhala yovutirapo kuti mudzagwire nsewu pamakhala mtunda ndiyeno pali mawu m'Bible akunena kuti chabwino chathu chimagonjetsa choyipacho. Nkutheka kunena kuti mwina ana ajadi abwera ndi zoyipa ndenu mukatsazira ndiyo limakhala ngati nyumba yadzigawenga wina wapanga plan wina so plan komano kumona kuti akubwera ndi iyo zingomukonda yekha mafiko zadziguguda pa mtima koma amweni ndimachita chimwano ndimatiri koma amweni amangondipangira zabwino amayi amene amangondipatsa yodyerabe ku sukulu chifukwa cha zabwino zija kunchitira amadzasinda fa pamavuta kwambiri mpana ana akunjira moti anodisana iphonye kuwonjezerako nkhani imene anthu samagundapo pamene samagundapo fa ena amainenetseratu azibambo mwanayo ndiyo kangosiya kwa gogo akamabwera koma amanama akuti undatengaso mwana wina basi akhalaso wanga usadandaule koma kangofika ali aya amene akangopanga ka mistake ena tiwiri ali basi kamusiyeni kwa gogo amene yuyu kamusiyeni kwa gogo kodi yesi munthu si munthu oti akhale nanu nkhani ndiyongonena kuti iweye setsa njira yako kuti akuzolowere akakuzolowera ine ndinaonako ndithu anthu amene amaoneka ovuta kwambiri ukangwaonetsa chinthu china chake chabwino ngakhala akubaja amapezeka zokuti asina tawa amacheza bwino iwe sukuwadziwa dabora anthu akunong'onezana amacheza bwino ati ifa choti pena pake unachita chinthu china chake chabwino ndi zimene ankafuna kaya ena anzathu achakumwawa nkuteka kuti anadzawagulira anthu aja nkuona kuti munthu uyu ndi wabwino nde ntchito zawo za usiku zija angasamati ndi ntchito nakale sibwera poyera ya ntchito imeneyi ya mundima imene ndi ntchito imene ya ku ofesi kwawo kuti chidzulo chino tikayima chikhona chakuti ndiziwanje komano sizabwino ife monga Malawi tikhale okondana monga mmene m'bale ujanazanenanso kuti let love lead chikondi chikhale patsogolo chikondi chikakhala patsogolo zina zonse zimakhala bwino apatu pabweranso ndemanga ina poti zalemba zina zimafunika magilasi nakuti ine dzina langa ndine Empress ngati mwalakwirana ndi bwino kumvesesana ndi kumakhalanso moyo wabwino. I'm from area 23 akutero la Impress ifeyo tiyamikira Impress mwatero mwamba ndi Impress siti kudziwa kuti kapena nda Empress komano iyayembedwa ndi kuti Impress ifeyo tiyamikire chifukwa cha ndemanga yanu imene mukunena kuti anthu ngati alakwirana wofunika kambirana ndiyo kuti mutanthauza kuti anthu anasiyana wina wapita kwina kenakono abwere akambiranenso kachikena nkuyambiranso kukhala moyo wina watsopano chabwino zamveka mawawo atakutsutsana ndi anthu oyambaja kunena kuti kutheka wakabwera ndi unyang'anya uyo apake ine ena samakazi okuti atheratu kumeneko adzafere m'manja mwa mkazi wakale ali akuzira kuti
ndasangala odi ndikathere kwa uja malast ujeni uye uja chikondi ndamachitha ndithu ofunika ndibwerere kwako ndani kwamene kwamene ujayo amandisamala nanga si chimene chimachitika amene tachoketsana naye kutali mumakhala mwazolowerana ndi pamene mwazolowerana paja amadziwa za mavuto ako tsono munthu wanyuwani uja amakhala ndi mantha amati mwina nango kufunira kandrama kamene unali nawo ndeka atha kandrama kaja ali mwina chibwerera kwawo chibwerera kwa mkazi wakale ndi ndizingochithirira mwakuti ndidye ndalamazo ineyo iwo madaba koma mkazi amene chikondi alibe ndimachitira chichonse ayi ali ndi mantha kumene unachoka kuti mwina mwake udzakhozanso kutani kodi kubwerera komano nkhani osayiwala tikunenabe kunena kuti nkhani yake ndiyokuti kodi chikondi anthu achikondi awa chathapo aliyense wapita kwake kodi nzabwino kubwerera nanso atakayendayenda nkhani yake tikutero kodi nzabwino kubwererana ndi gule ali pano payi na anthu ndakulankhula mosiyanasiyana ati ayi ine sindingalole nakuti ayi asine akhale ndi chisankho chawo nanga ino chisankho chanu ndichotani namba lake ndimene lipansi pakanema ano kuyimba ndi kuyika ndemanga yanu kuti yayi ine ndikuona mwakuti fa chausa mapiri pachigwa mareva chewa mapiri pachigwa uwina ofanana nawo nkhani yake youra mama ena ukwakupemphedwa ndi zibambo kuti hani take me back hani anayimba wina kuimba kalekale undikhululukire tiyambireso chikondi kodi inuyo mukuiona bwanji mulola kuti muyambireso chikondi komatu achibale aja kunena kuti anthu apanopa nkale lijazimatheka komano na mabone free are too emotional so akutelo kuti koma ama 90s obetere amataya abwere ophiri lipitilisolera wana ndikadziwa kuti mutipeza khalani ibe ukazimasukani ndilipo ine ino mukuti bwanji izo tuti kunena kwa wina aliyense tionenso khoina iyo hello GBS TV live yaduka thinki kungo yakhala pamalo pabwino kuti network isamaridulire makhozi athu yes so nkhani ndimeneyoyo nena kuti mantha agwira mzimayi kuseri ndiwalole abambowa kapena inu mukuona bwanji anzanu ena akunena kuti mayazi ena kuti no chisankho chili ndiwe ena kuti yaye musalole because panopa kudavuta dzikoli lidachema achulukira tundu amene akukana kuti ayi tikapanga statistics ya pamenepa tinati mpaka mpange calculate muona kuti mavoti achuluka ndi ati mpaka napapa achitodziwa kuti mavoti ochuluka ali kwa anthu kuti ayi mulimbikitsa ziti muyiwala kuti kunali mtsogoleri wachilonena kuti let love lead ndeno mukukana kuti reconciliation sachitika yambira kutero reconciliation sachitika ife pasakale ndipo tisabwerera koma akuti yayi nkhani yayikula kuti let love lead nanga ino moti bwanji nkhani yake ndi imeneyoyo imeneyo yavuta fumbiro sele mukulionale tukuti ali mene layamba kutulukalo nkhani yake ndi mene ikodi abwererane nkutheka wina makapepesa wapeza GBS mkazi akuoneraso apapo nkhaniyo imakhala yovuta ndeyo sitinganeneso kuti tayambane mwakambirana timitsane kanema ayiyayi ino ngofunikira kwa ife inu ndi maviewers athu tili pano faja ndani chai nemukatimitsa kanema tikhala ndi ndani tikhala ndani tikhala tokatoka tizingobwebweta pano komano timafuna niwo muonere nkutheka zachitadi mofanana choncho ayipe pani ndithu komano nkhani ndindemanga ende osachita somantha ayi kuti kodi ine ndingankhe kuti chani pa zija zondichitikirazi ndiyankhe kuti chani zimateka kuti ali nyumba akambirana ukwaonera mumadziwa zimayi musimafuna yankha atungwetere maso nkhandwi
kodi anajele mesandu yankhulana ndinu ndiye kodi muyankhula muyankhula kodi ndineyo lero limenelo hayi olo ndikumva yankhula ndikumva kodi ineso ndi munthu ali muto kundiyankhula kachipongwe mayo kampura pena apa kuyakhala amapyesa mtima mauri akamati kuti ifeyo tizikhala a self control kumaubwezaso mtima ayi ndi zabwino kwa basi tikuyenera kuti tikhaledwe anthu otero chifukwa zopyesa mtima zilipo mdziko kuliso azibambo ino opyesa mtima ndamangochokosa nkhula china chichonse ndama ndiwo kaipeza pa tebula apita oloyera mungo pakutumizira kaya ka trans ID yangogwera ore ndalama yachani uwona zimene zipalibe nendo upira kusalima pano ndikakhala 1 week zakuntchito zakuntchito sasa mukamapita kumene kuja kumafield mudzidziwa zonera kuti pali ena kumanena kuti sindingabwerereso mukamapita ukamazishosha zinazo mudzidziwa zoti pali ena kuti sangabwerere kenzo mukamakakula mtima kunyumbako mudzidziwa zoti pali ena kuti sangabwerereso mbali zonse tu izi ndi mbali zonse akazi akuna chabwino tikaona nthawi apa ndiye ya mala tiyamike chifukwa cha ndemanga yanu makamaka loveness chifukwa cha nthawi zifukwa cha nthawi imeneyo kumabeta iwona ndithu mwayikira ndemanga kuma nthawi yapita langa dzina Daniel Philip Chavula Mr. Billionaire ndiliso ndi nzangayo langa zina ndi Ellen Tembo osaiwala pa makina amenepo Michael Romeo Kazika Prince komanso Noel Banda gloseli nali kumakina kuonetsetsa kuti china chilichonse chiyende bwino titero tu pano pakane mwa GBS pitizani kuonera maprogramu ena tingoti bye sitilola kuti tiumvere funguliro sitilola kuti tiumvere funguliro lelo lokandikala